joto bolong tugui pika ro bagan rok bolong se onek tugui pika pungriabo dukha angkai. Hello guys, ang video katalo joto lamsako ang tabok sobai jak sirim bagan no bagan berai nani bag phai sobai jak bolong tugui pika onek sapur khaitung di okno joto saya sagan video naitung di tabok bagan sobai jak bagan berai naitungo bolong bone tugui pika okai kuai bolong kuai bu bolda tungo bolong bone tugui pika bolong hoge dukha tabo kesa bagan berenani mansiang tabo kirim bolongo kuai bagan bo bolong ne tugui pika ne di Mukhumu hutung mana konja mayau Mukhumu tang tang no chanai Mukhumu di chanai Mukhumu yak ta sama thaim phun nai chanai Mukhumu ke kon me opta hake tongalak saya Mukhumu ngese opta hake manu nai anda sama thaim phun nai adi kuat chain doka kotok goja into khani di chanai Mukhumu ke kon opta hake tongalak bohong lai kang ma tongo Mukhumu ke maya borok de khulai tilang tama pedi pedia bohong lai kang ma tonga ani phutu nei suwa konja maya borok de holai kai phai aisung basa phai aisung rogo phai khogoi tilang phai bohong ke joto buksa di Mukhumu kepung pejakari borok sai suro basai tilang thangbai muya ko taksi korang mana somai ko joto taksi ang roso bathai joto kora ko ar roso kumli mana hinai mani joto korang mana somai taksi miya huti nai kana miya buri maya nai kana miya bo taklai borok lai onek jaga rok mani chaha ini helake aba kholiya achukro du basai khogro tilang thangbai sajal achukro phai ani phutuksin hutui maya tamo wngkha miya khani hutui nei joka bolong batok borok rok de khoi tilang thangbai tama kono jajakari ai kaisale manango he robot bolong ba hoksino hogisi paidia je su thoga su tugo je su hoga su tugo akhani tun hoi kalai khana kai tugo tama su khlang akhani hoksino hoi paidia sabti he robot bohong kai ta hin bai lob thi thongnai di asik bohong go jamarong jak ai sadung ga lob thi thongnai di tama hin thi bo ona ar phangja thi jak bo tama hin thi thang sadung go robot bohong go jamarong ja ai thi thongnai di sarung kita masuk tungka akhirnya sarung tungmane ai tungsugui akhirnya tong mayong akhirnya pa tama su tungka betul baga borok mai to imas ya thini kapla sarung tungsi